Nau mai haere mai, welcome to the Paekākāriki Play Centre. Haumi e hui e! Tāiki e! Hoki hoki tonu mai te wairua o te tau ki te awhi reinga ki tēnei kiri e Ki tēnei kiri e Ka pinea, ka pinea koe ahau Ki te pine o te aroha Ki te pine e kore nei Ki tēnei kiri e Ki tēnei kiri e Anō! Hoki, hoki tonu mai Te wairua o te tau Ki te awhi rēringa Ki tēnei kiri e Ki tēnei kiri e Ka pinea, ka pinea koe ahau Ki te pine o te aroha, ki te pine e kore nei, ki tēnei kiri e, ki tēnei kiri e. Kia ora tātou! Te Umuariki tēnei. Ko Mikara ahau. Kia ora. You sure? Ko Karen tēnei. Kia ora, Karena. Kei Justina tēnei. Ka pai, ka pai koutou. Whānau nau mai, haere mai, hoki mai. Ko tēnei te kaupapa Ki Mai 5, ā, kupu hou, kīwaha, kīanga, whakataukī, waiata, kīnaki. Nau mai, haere mai, hoki mai whānau, we're back at the Paekākāriki Play Centre. A few kupu hou um, this evening, but let's start off with our karakia relevant to week 6, Whakataka te hau. Me karakia tātou. Whakataka te hau ki te uru, whakataka te hau ki te tonga. Kia mākinakina ki uta, kia mātaratara ki tai. Kia hīaki ana te ātakura, he tio, He huka, he hauhū, tihei mauri ora! Kia ora! Ladies and gentlemen, boys and girls, let's get ready to rumble! Kia ora! Kia ora. These guys were so good last week, we thought we'd get them back for one more week and uh, renew their contract. we might do a grievance claim. Ka pai whānau. Uh, last week we were we were doing our kupu hou. Can anyone remember what they were last week? Our three kupu hou? Tangohia. Put some back. Whakahokia. Set some aside. Waihotia. One more time. Join us. Tangohia. Put some back. Whakahokia. Set some aside. Waihotia. Ka pai. Ka pai koutou. Tino clewa. Kupu hou, tino clewa. Very clever. Kia ora koutou. Uh, our kupu hou this week, only two or three more kupu. But you'll see later on the week how we're going to incorporate all those all those kupu and the last four weeks. They'll all come into play later on tonight. So whakarongo, titiro, kōrero mai, kupu hou, hō mai. Kōrero mai. Hō mai. Anō. Hō mai. Hō mai. Hō mai. Hō mai. Koutou. How's that? Tino pai, ka pai koutou, tātou katoa, kōrero mai, hō mai. Hō mai. Ka pai. Now I would like you to pass it to me. Pass to me, hōmai ki ahau. There's the personal pronoun. Here we go. Hōmai ki ahau. Anō. Hōmai ki ahau. Ka pai. So like haere mai or kōrero mai or hōmai. Ka pai. The opposite of haere mai, haere atu. Ka pai. Kōrero mai, kōrero atu. Hōmai, hō atu. That's right. Kupu tuarua, hō atu. Hō atu. Ka pai. So hōmai, hōmai, hō atu. Hō atu. So who are we going to give it to? Hō atu ki a Mikaere. Ka pai? Karen, we'll pass it to Karen. Hō atu ki a Karen. And hō atu ki a Justin. Hō atu ki a Justin. Ka pai, hōmai e rima, be just a gentle, be gentle. Ka pai, there's our couple of kupu hou whānau, hōmai, hō atu, hōmai ki ahau, hō atu ki a. Ka pai? Ka pai. Mauri ora? Mauri ora. Au there, au there. Kia ora whānau. Kia ora. Kia ora. Ka pai, ko te rā tū, te rā tuarua o te wiki, kīwaha, sayings, idioms, colloquialism, bit of slang on the side. Don't quote me. Here we go whānau, it's a scorcher. Te mutunga kē mai o te wera. Te mutunga kē mai o te wera. Kōrero mai. Te mutunga kē mai o te wera. Ka pai. Say it like it's a scorcher. Te mutunga kē mai o te wera. Te mutunga kē mai o te wera. Ka pai. Koutou kōrero mai. Yeah, not too bad. Ka pai, let's put some actions to it, whānau, to help the whānau, just to help. What a scorcher, te mutunga kē mai o te wera, toru, whā. Te mutunga kē mai o te wera. Ka pai, ano, ano, boom. Te mutunga kē mai o te wera. Ka pai, me he te. Me he te. Oh, you forgot that one. Eh? Ka pai, that's a scorcher. Te mutunga kē mai o te wera. Put your context in. Our next one, that was very good. That was awesome. That was great. It was good. Pai. Te mutunga kē mai o te pai. Kōrero mai. Te mutunga kē mai o te pai. Ka pai. Koutou, te mutunga kē mai o te pai. Ka pai. Ka pai. Actions. Te mutunga kē mai. Toru. Whā. Te mutunga kē mai o te pai. Ka pai. Ano. Te mutunga kē mai o te pai. Ka pai, me he te. Me he te. Ka pai. Ka pai. And the last one, you can use this mutunga kē mai for lots of contexts. Someone might have sung a song, it was sweet, or someone gave you a kai, it was sweet as. What's sweet, whānau? Reka. Reka. Te mutunga kē mai o te reka. Kōrero mai. Te Te mutunga kē mai o te reka. Ka pai. Tātou. Te mutunga kē mai o te reka. Waiata ā-ringa action song time. Here we go. Te mutunga kē mai o te reka. Ka pai. Ano, ano. Te mutunga kē mai o te reka. Ka pai, me he te, me he te. Ka pai. Ka pai whānau, join in with us. We'll do them all in a row, the three of them. Mutunga kē mai o te wera, mutunga kē mai o te pai, mutunga kē mai o te reka. Tahi, rua, toru, whā. Te mutunga kē mai o te wera. Te pai. Te mutunga kē mai o te pai. Reka. Te mutunga kē mai o te reka. Ka pai, mauri ora koutou. Mauri ora. Ka pai. Kia ora koutou. We're going to go and settle this lot down. Ka kite āpōpō ko te rā apa, kīanga. Putting those words from Monday into a sentence and sentence structures. Ka kite whānau. Ka kite anō. Ka kite. Kia ora whānau, nau mai hoki mai ko te rā apa, te rā tuatoru o te wiki, kīanga. Māori keyword phrases, sayings, sentence structures, Yeah, and that's it. Using the kupu that you learnt during the week and in the previous weeks, it all comes into play here. So whakarongo, āta haere, āta whakarongo, just listen carefully and just take your time. Ka pai whānau? Ai. Ka pai. Tēnā koe, Karen. Tēnā koe, Te Umu Ariki. Tēnā koe. Karen, tangohia e whā o ngā rākau kahurangi. Kahurangi. E whā. Ka pai. Tangohia e rua o ngā rākau kōwhai. Kotahi, e rua. Ka pai. Tangohia e toru o ngā rākau māwhero. Ka pai, Kieran. Tangohia, tangohia kotahi o ngā rākau mā. Ka pai. Ka pai, Kieran. Ka pai. Pupuri ki tō ringa. Ka pai. Kieran. Ka pai. Whakahokia e rua o ngā rākau kahurangi. Ka pai. Waihotia te rākau mā. Whakahokia ngā rākau māwhero. Ka pai, Kieran. Kieran, hōmai ki ahau ngā rākau kahurangi. Ka pai, Kieran. Hoatu ki a Justin ngā rākau kōwhai. Ka pai. Ka pai koutou. Ka pai whānau. Tangohia, whakahokia, Waihotia, hōmai ki ahau, hoatu ki a Justin. Ka pai whānau? Ka pai. Ka pai. Pai mō tēnei wā? Hei? Kua nawhe? Me he tē? Me he tē. Ka pai. Ko te rā pare. Ka pai whānau, nau mai, haere mai, hoki mai, ko te rā pare, te rā tuawhā o te wiki, Whakatauki, whakatauki. Ka pai. Settling something, your sentiment or a discussion, laying a figure of speech, a narrative of the old people, whakatauki. Here's one for tonight, whānau, just using one of our kupu, hoatu. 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 We, we were saying before, hoatu kia. But we're just going to use it in a figure of speech now, in a narrative, and we're going to say don't. E kore e hoatu. E kore e hoatu. Ka pai. E kore e hoatu. E kore e hoatu. Oh, hoatu ki a wai? E, e kore e hoatu ki runga. E kore e hoatu ki runga. Ka pai. E kore e hoatu ki runga. Tātou? E kore e hoatu ki runga. Someone just gave the hint away. We'll show you where ki runga is. Let's try it. E kore e hoatu ki runga. Ka pai. I don't want to give too much away. That's all I'm leaving with you uh, this week. Uh, we'll do one round. E kore e hoatu ki runga. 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 Ka pai. What does that mean, whānau? Where would you use it? Give me three examples. Think laterally. Don't pick three same things. Give three different expressions for that and maybe three different places where you could use it. E kore e hoatu ki runga. Tihei. Mauri ora. See you tomorrow. Waiata. Kīnaki. Kia ora koutou, nau mai, haere mai. The end of the week, ko te rā pare, te rā tuarima o te wiki, our waiata kīnaki. Whānau, if we recall, last week we sang our waiata uh, Hoki Hoki Tonu Mai, and the second part we, we sang about Ka Pinea Koe Au. Um, and with that tune. And our waiata tonight, this week, and uh, Te Wiki Tuaono, is uh, the same words of the second, second verse. It's just got a different tune. Maybe I'll just sing it once and then the whānau and we can all join in together on the second time round. Ka pai? Ka pai. Ka pai. Ka pai. Goes like this. Ka pinea koe ahau, ki te pine o te aroha. Ki te pine e kore nei e waikura e. Tai timu tai pari, taihoa te haere, kia mutu aku riringi roi mata e. Ka pinea koe ahau, ki te pine o te aroha, ki te pine e kore nei e waikura e. Tai timu tai pari, taihoa te haere, kia mutu aku riringi roi mata e. Tai timu tai pari, taihoa te haere, kia mutu aku riringi roi mata e. One more time from the top. Just roll with a toru, whā, ka pinea, koe, toru, whā. Ka pinea koe ahau, ki te pine o te aroha, ki te pine e kore nei e waikura e. Tai timu tai pari, taihoa te haere, kia mutu aku riringi roi mata e. Kia mutu aku riringi roi mata e. Oh. Ka pai whānau, have a good weekend. Watch out for whakarauora, revitalisation, rest and recovery tomorrow, and the Ki Mai Live on Rātapu. Have a good weekend. Good mahi this week, whānau. Boom, boom, boom. Me he te. Me he te. Te. Why not? Te mutunga kē mai o te wera. Te mutunga kē mai o te wera. wera. Pai. Te mutunga kē mai o te pai. Ka pai. Reka. Te mutunga kē mai o te reka. Mauri ora.